D'A-Sektioun méi attraktiv maachen an entstëbsen, dat war d'Zil vun der neier A-Sektioun am Lycée Robert Schuman. Eng klassesch A setzt vill op Literatur an déi nei A versicht de Bou méi wäit ze spanen. Mir hunn déi Reform ugesat gehat, andeem mer higaange sinn a gesot hunn, jo gutt, Sprooch ass offensichtlech wichteg, Sprooch ass awer eigentlech méi wéi just reng Literatur. Sprooch ass ebe virun allem mol e Kommunikatiounsmëttel. An grad aus där Idee ass ebe komm gewiescht, datt mer gesot hu, gutt, dann huele mer e klengen Deel u Literatur eraus a bréngen amplaz e ganz e bësselchen u Kommunikatioun, u Medien an eben u Komparatistik eran, un Fächer, déi och mat Sprooch ze dinn hunn, alleguerte samt, mee awer quand même méi modern Approchen. A, Langue, littérature et communication, kuerz ALCO, ass dobäi erauskomm an ass vill méi praktesch orientéiert. Ech fannen d'Sektioun interaktiv, dass net halt just op Sprooche fokusséiert, mee och dass mer kënne schwätzen, also d'Kommunikatioun an och d'Medien, dat Praktescht, an och dass mer halt u ville Projeten eis bedeelegen, wéi de Lux Film Festival, oder dass mer och Artikele kënne schreiwen oder e Podcast maachen. Also ech hu mech ëmmer fir d'Sproochen interesséiert, awer ech wollt elo keng klassesch A maachen, well dat zimlech dréche wier an zimlech op Theorie baséiert war. An hunn ech mech entscheet op déi A Stärchen ze kommen, well do och méi déi praktesch an interaktiv Aspekter erakommen, wéi sou Projeten a Visitte vu Journalisten an dat kann och hëllefen fir herno an d'Beruffsrichtung vum Journalismus eranzegoen. Déi nei A huet och fir méi Zoulaf gesuergt, an dëser Troisièmesklass zum Beispill sinn 19 Schüler, ronn d'Duebelt vun deem wat et soss war. LRSL Action Team for Future, dohannert verstoppt sech d'Initiativ vun e puer Schüler aus dem Lycée Robert Schuman, déi dem Kampf géint de Klimawandel net nëmme wollten nokucken, mee selwer aktiv ginn. Engagéiert Schüler, déi sech fir déi 17 Nohaltegkeetsziler asetzen. Dat mécht den Action Team eigentlech aus. Wéi e fonctionnéiert, Mir gesinn eis all Donneschdes eng Kéier an dann beschwätze mer eis. Mir kucken d'Saachen iwwer d'Cop oder mir ginn op Klimaexpoen. Mir maachen och hei am Lycée selwer aktiv Aktiounen, fir dann halt un der Léisung ze participéieren. Déi lescht Méint huet den Action Team intensiv un enger Table ronde mat Ministeren an Experte geschafft, fir iwwert den Ausgang vun der Cop 27 ze diskutéieren a Léisungen ze beschwätzen. Wat soen dann grad déi Standorte iwwer éischt mol d'Mënscherechter aus an zweetens och iwwer d'Ëmsetzung vun de Klimazilen? Iwwer 100 Schüler hunn nogelauschtert a konnte Froe stellen. No der Table ronde woussten se dann och besser iwwer d'Thema Bescheed. Mir hu geléiert, wéi mer kënnen méi nohalteg reagéieren, vläicht och, dass mer gesinn, wéi déi eenzel Parteie vläicht och fir sech entscheet hunn, also d'Politiker an d'Ministeren, wéi mer, wéi si reagéieren an hir Virschléi a wéi si zu der Cop 27 stinn. Nous avons appris surtout qu'on doit agir rapidement et que la COP 27 a été assez décevante pour certaines personnes parce qu'on n'a pas eu vraiment de de changements concrets. Zemools bei der COP 27, dass net vill Decisioune getraff och goufen an dass se sech ëmmer erëm vereenege fir ëmmer erëm iwwer dat selwecht ze diskutéieren an och erëm ze hannerfroen, wat net de Sënn u sech sollt sinn vun der ganzer Saach an dass se éischer missen méi an Aktioun trieden, och d'Politiker selwer. Mat der Konferenz ass et awer net gedoen. Am Februar soll all Klass en Ëmweltdelegéierte kréien, deen dann och Member vum Action Team soll sinn.